الحمد لله، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хирал диналъул вацал, Аллагьас нилъер гьабурабщинаб гӀибадат-тӀагӀат Аллагьас къабул гьабеги, Аллагьас азар-азар бахинабеги, Аллагьасда аскӀов нилъее гьеб батулеб куцалда Аллагьас хьвадизе, цӀунизе, гьеб гӀамал цӀунизе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Хадубусе бачӀунеб соналъги гьадин рохалилда, кида гьоркьоса чи камичӀого, гьадин данкъун чӀвалеб къоги Аллагьас лъикӀ бихьаги. Диналъул вацал, нилъ руго гӀалайгьиссалам аварагас жиндасан цӀунагийила абун гьарулеб букӀараб, хӀинкъи кьолеб букӀараб заманалъул агьлу тӀаде щвараб. БетӀералда гьеб заман бихъарал, гьеб заманалда бакьулъе ккарал лагъзал руго нилъ. Гьеб заманалда гӀалайгьиссалам аварагас щиб жо гьабилаани, гьебги нилъее малъун тарал. Гьеб заманалда кинан хьвадилеб, кин рукӀинел, гьадинаб заман бачӀине бугила абун, гӀалайгьиссалам аварагас бицун тараб, хъван тараб, баян кьураб, гӀалимзабаца гьединаб заманалда жанир ккун руго, диналъул вацал, нилъ. Иманалда жакъа, иманалда вугев, хӀакъаб нухалда вугев чиясе щинаб заманалда Аллагьасул рахъалдасан лагъзадере хӀалбихьи букӀун буго. Нилъер умумузда нилъеда лъала, гьаб бакӀалда жанир руго коммунистасда кьолеб букӀараб гӀакъуба динияв чиясе, рухӀаниявила абун, кинаб гӀакъуба кьолеб букӀараб, школалда лъималазе кин гӀакъуба гьабулеб букӀараб, гӀелму кин чӀахӀияца цӀалараб, подвалахъ хьвадун, гьединан рахчун нилъеда гьезие хӀалбихьи гьезие бихьана. Гьанже тӀаде гьеб хӀалбихьиялъул цо дагьаб къадар, дагьа-макъабго хъван нилъеда умумузда бихьаралъул нусил бутӀа абун цо бутӀаги нилъеда щолеб гьечӀо, дагьа-макъаб жо нилъедаги щун буго, диналъул вацал. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго, дол гӀалайгьиссалам аварагасул асхӀабзаби зигардараб мехалъ, дозе кутакаб гӀакъуба кьунаха, диналъул вацал. Миллион проценталъул цо процентги дозе щвараб нилъеда щун батиларо. Дозе гӀакъуба кьун дол зигардараб мехалъ, Аллагьас абулеб Къуръаналда рещтӀун гьадинаб аят: بسم الله الرحمن الرحيم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. أحسب الناس أن يتركوا, гӀадамазда ракӀалде ккунищ бугеб, жал телила абун, жахӀалго хӀалбихьичӀого, жодоца иманги лъунин, жал муъминзабиги ругин абураб рагӀиялъухъ жудер хӀалбихьиги гьабичӀого Аллагьас телилан ракӀалде ккунищ гьезда бугеб? ولقد فتنا الذين من قبلهم, гьезда цере рукӀарал аварагзабазул халкъги жинца фитнаялде ккезарунила. Гьезул хӀалбихьи гьабуна гьезул иманалъул. Цоял аварагзаби гьоркьо цоца доб хъухъадирал хъухъанила. Бану Исраилал ФиргӀавнги тӀаде тӀамун кӀудияб гӀакъуба кьунила. Цоги-цоги аварагзаби кута-кутакал, аварагзабазда нахъе рилълъарал къавмалъеги кута-кутакал хӀалбихьиги гӀакъубаги гьабунила. Цере рукӀаразеги гьабун Аллагьас нилъеда ракӀ щвезабулеб. Жиндида лъазе букӀине, цевего жиндер цебегосеб хӀаялдалъун лъалеб букӀараб жо, жакъа дуниялалда ратун рихьунги рукӀине, хӀакъикъаталдаги иман лъуравги, хӀакъикъаталдаги иман лъечӀесулги лъайзе букӀине жинца хӀалбихьулел абулев Аллагьас. Гьедин, диналъул вацал, хӀалбихьи исламалъул байбихьалдаса нахъего хӀалбихьиялда бачӀараб буго гьаб ислам. Нилъеда тӀаде хӀалбихьи бачӀараб мехалъ, чӀвачӀвадун, рекерун, гьеб фитнаялъул заманалда ГӀали асхӀабасул рагӀи буго: «من التوفيق أن يتوقف عند الحيرة». Аллагьас инсанасе кьолеб тавфикъалдаса кколила, цо хӀайранаб фитнаялъул заман тӀаде бачӀараб мехалъ, цо сабур гьабун чӀей, щиб жо диалъул кколейилан. Аллагьас инсанасе кьолеб тавфикъалдасан бугилан. Цо дурасан харба рагӀараго, бекерун цо жал гьаризе лъугьинчӀого, Аллагьас инсанасе кьолеб тавфикъалдасан бугила, гъоса сабур гьабун цо щиб диалъул кколейилан цо валагьун чӀей. Гьедин валагьун чӀезе, сабур гьабизе, лъалезда цо дагь нахъвилълъун, цо дагь тормоз кьезе лъазе ккола, диналъул вацал. Тавфикъ Аллагьас кьураб тавфикъ кьурасе гурони щоларо, Аллагьас кьеги гьеб тавфикъ нилъее. Диналъул вацал, гӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго: «بدأ الإسلام غريبا فسيعود غريبا فطوبى للغرباء». Гьаб ислам тӀоцебе байбихьуда гъариблъуда, апараглъуда байбихьанила гьаб. ГӀалайгьиссалам аварагасда цадахъ ислам босарав чи цӀакъ дагьав гурин гьечӀев. Гъоб хӀакъикъат ккурав чиясе бугеб кӀудияб къварилъи, захӀмалъи, цо-цо чи тухумалда дагьа-дагьа чихьун гьедин вачӀанила исламалде, нахъеги гьебго хӀалалда буссине бугила гьаб, гъариблъуда буссине бугила исламалъул иш. Гьеб мехалъ гӀалайгьиссалам аварагас гьеб гъариблъуда ругел гӀадамазе абула: «فطوبى للغرباء», гьеб заманалъ ругел гьел хӀакъикъияб нух ккурал гьел чагӀи, гьел чагӀазе кӀудияб рохелила, кӀудияб кирила, алжаналда кӀудияб гъветӀила гьезие. АсхӀабзабаз гӀалайгьиссалам аварагасда гьикъула: «Щалила, Бичасул авараг, гьел кколел? Гъариблъуда ругел, апараглъуда ругел хӀалкъ». ГӀалайгьиссалам аварагас гьезул сифат гьабулеб гӀенекке нуж, диналъул вацал: «ناس صالحون قليل في ناس سوء كثير». Гьел ругила дагьал макъал лъикӀал чагӀи. ГӀемерал квешал гӀадамазда жанир ккарал дагьал чи. «من يعصيهم أكثر ممن يطيعهم». Гьезие гӀасилъарав, гьезде данде вахъарав, гьезул ахӀиялъе жаваб гьабуларев чи цӀикӀкӀарав вугев гьезие мутӀигӀлъаласа. Гьезие жавабги гьабун, гьезда нахъги вилълъун ругелдасан, гьезда данде рахъаралги цӀикӀкӀарал ругел, гьел дагьал чи ругила гьел гъариблъуда исламалъул гьеб заманалда ругел чагӀи. Гьаб хӀадисалъ бичӀчӀизабулеб буго, диналъул вацал, гьеб ислам гъариблъуда ккараб мехалъ, гӀадамал дагьал рукӀин хӀакъикъат ккурал. Гьезие жаваб гьабулел чагӀиги дагьал рукӀин, гьезда данде рахъарал гӀадамалги цӀакъ гӀемерал рукӀин. Имам АвзагӀияс абулеб буго, ислам гъариблъуда байбихьана, гъариблъуда буссине буго абулеб хӀадисалъул магӀна: ислам гурила унеб, ислам лъугӀуларила, амма исламалъул хӀакъикъат бичӀчӀарал гӀадамал рукӀине ругила цӀакъго дагьал. Кутакаласан дагьал рукӀине ругила. Гьеб бугила гьелъул магӀна. Шагьаралда жаниб цо, кӀиго, лъабго гьел тӀеккезе бугила ахирал. ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго: «إنكم في زمان علماؤه كثير وخطباؤه قليل، فمن ترك عشر ما يعلم هوى». Нуж ругила вагӀзачагӀиги дагьаб, гӀалимзабиги гӀемерал заманалда ругел чи ругила нужеда, асхӀабзабиде хитӀаб гьабулеб буго, жинда лъалеб суннатаб гӀамалаласан 10 бутӀаги гьабун, цо бутӀагӀаги жинца танани къосунеб. Нахъа бачӀине бугила заман гӀадамалде: «يقل علماؤه ويكثر خطباؤه، من تمسك فيه بعشر ما يعلم نجا». Щив чи ватаниги гьеб заманалда хутӀба гьабулел чагӀиги гӀемерал, жакъа ругел киниги блогерал, кинабниги телефон кодоб кколанщинав чиги вугев вагӀза гьабизе лъугьун, цеве кӀалъазе лъугьун, хутӀба гьабулел чагӀиги гӀемерал, хӀакъикъиял гӀалимзабиги дагьаб заман бачӀине бугила. Гьеб заманалда 10 бутӀаги гьабун, цо бутӀагӀаги суннатаб гӀамалалъул гьабурав чиги хвасарлъизе бугеб гьединаб заман бачӀине бугила. ГӀали радияллагьу гӀангьуяс абулеб буго: «تعلموا العلم تعرفوا به واعملوا به تكونوا من أهله». Нужеца гӀилму лъазабе, диналъул бичӀчӀи лъазабе, гьеб диналдалъун нуж тӀаде рорхила, къимат букӀина нужедул. Диналдалъун лъала нуж, нужеца гӀилмуялда гӀамалги гьабе лъазабун течӀого, нуж гӀилмуялъул агьлуялдасан рукӀина. Гьереси бицин бегьунгутӀи лъазабун чиясе гӀолареб киниги, нужеца лъазабураб жоялда гӀамалги гьабе. «فإنه سيأتي من بعدكم زمان ينكر الحق تسعة أعشارهم». Нахъа цо заман бачӀинила хӀакъикъаталде гӀадамаца инкар кколеб 10 бутӀаги гьабун ичӀго бутӀаялъ халкъалъ. «لا ينجو فيه إلا كل نؤمة». Гьеб заманалда хвасарлъида гьечӀила жиндир загьир, халкъалда гьоркьоб жиндир загьирлъиги мурад гьечӀев, халкъалда гӀодове виччарав, жиндир динги цӀунарав, жиндир пунталги къварагӀинчӀев, хъулухъги къварагӀинчӀев гӀодов виччарав гьев гуронани, гьеб къоялъ фитналалдасаги хвасарлъиларел. Гьанив кӀанцӀун, дуе кӀанцӀун, доб рагӀараб гьабун, векерун гьудив ун, гьев чи гурилаха. أولئك أئمة الهدى ومصابيح العلم, гьел чагӀи ругилаха, жуде кӀодолъиги бокьичӀел, кӀодолъи хъулухъалги жодаса тӀалаб гьабуларел, ракьалдаги гӀенеккараб кӀодолъиги жодаса тӀалаб гьабуларел гьел чагӀи ругила, тӀоритӀилалъул церехъаби, гӀелмуялъул чирхъалила абулеб ГӀалица. Диналъул вацал, гьаб заман буго кутакаласан фитнаялъ, гӀалайгьиссалам аварагас бицараб заман, цӀалкӀулеб заман буго. ГӀадамал кутакаласан цӀалкӀулеб заман буго. ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго: «يوشك أن يأتي زمان يغربل الناس فيه غربلة تبقى حثالة من الناس قد مرجت عهودهم وأمانتهم واختلفوا فكانوا هكذا وشبك بين أصابعه». Цо заман бачӀине жиндир умматалда тӀаде, гӀадамал жинда жаниб цӀалкӀулел. ЦӀалкӀу бихьани нужеда, кин цӀалкӀулеян. Гьагъадин гӀадамал жинда жаниб цӀалкӀулел заман бачӀинила цо заман умматалда тӀаде. Гьеб заманалда нахъе хутӀила цӀалкӀун, حثالة من الناس, бищун гъоркь хутӀараб жо букӀунарищ? ГӀадамалдасан къадарал гьел хутӀилила, رديء من الناس. Жудер къотӀиги хварал, жудер аманатги гьечӀел, жалги хилифлъараб, гьала дин лъугьине ругел, амин гӀалайгьиссалам. Дин лъугьине ругел. Гьеб заманалда кинин жал рукӀине Бичасул аварагила абураб мехалъ, асхӀабзабаз абулеб буго. ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго: «تأخذون ما تعرفون وتذرون ما تنكرون وتقبلون على أمر خاصتكم وتذرون أمر عامتكم». Гьеб заманалда нужеца хӀакъаб, нужеда лъалеб ритӀухъаб жо къабул гьабун, гьеб кколила. Нужеца нужеда инкар кколеб жо, гьеб жо рехун телила, гьеб жо гьабиларила, гьелда нахъги рилълъинарила. Нужер хасал, нужер ишалде руссун чӀелила, гӀаммаб жоялъул тӀалабги гьабиларила. ГӀалайгьиссалам аварагас нилъеда малъун буго, ахир заманалде щварама кин рукӀине кколеян. Бищун проблема буго жо буго, диналъул вацал, гӀадатияв жагьил чи доб высший математикалъул дуе гьоркьовеги лъугьун, долъул бицине лъугьин. Ле, гьудул, диналъул вац, дур иш гьечӀеб жоялда жанив диналъул, хасго Аллагьасул диналда жаниб, мун киве лъугьунев вугев, кив кӀалъалев вугев? Гьаб бакӀалда жаниб гьаб кашалъ лъугьиналъул гӀилла буго, диналъул вацал, агьлу гурелщинал халкъ диналъул бицине лъугьин. ГӀалимзабаца бицун тун букӀарани гъов. «لو سكت الجاهل لارتفع الخلاف». Жагьил чи вуцӀцӀун чӀанани, халкъалда гьоркьор рикьи лъугӀулилан. ХӀасан ХӀилмица бицана куфруялъул хӀакъалъулъ. Диналда жанир ругел бищун хӀинкъараб масъала ккола, тема ккола такфир. ХӀинкъараб тема, куфру гӀунтӀизаби. Гьелдаса хӀинкъараб тема исламалда жани гьечӀо. Гьеб жо бищун хӀинкъаралсан ккола гьеб. Гьеб жо бицун вугар гӀадатияв жагьилчияс как-кӀал камил гьабичӀеб. Гьеб гьечӀищ, диналъул вацал, «إنا لله وإنا إليه راجعون» нилъеца бачине ккараб заман. Гьелдаса кӀудияб питна щиб бугеб жаниб? ГӀалимзабиги щин жиндасан хӀинкъарал. ЧӀахӀи-чӀахӀиял имамзабаца абулеб буго: «لا يجوز لكل فقيه أن يخوض في مسألة التكفير». Кинавниги факъигьасе, факъигь абулев чи гӀалимзабазда лъала кигӀанасе уровнялъул кӀудияв чи вукӀунин. Гьездасаги щинав кинавго факъигьасе бегьуларел жаниб лъугьин такфиралъул масъалалда жаниб. Факъигьасе бегьулечӀого, гьанже гӀадатиял жагьилзабазе бегьулеб буго бицине. Нужеца хӀисабе. Гьединаб заман бачӀараб мехалъ, жинда гурхӀарасда Аллагьги гурхӀагилан жиндирго напсалдеги вуссун, Аллагьасдаги вуссун, Аллагьасда цебе дандчӀвайги гьабун, гьелде хӀадурлъейилан абулеб гӀалайгьиссалам аварагас нилъ. Нилъеда лъаларищинал жалги рицун, фитналде гали тӀамугейилан нуцайилан. Гьеб заманалда, диналъул вацал, диналда щула чӀарав, дин ккун чӀарав, жинде тӀаде бачӀарав фитналда сабур гьабун чӀарав чияс гьесие кӀудияб ажру буго гӀалайгьиссалам аварагас бицун. ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб: «إن من ورائكم أيام الصبر، الصبر فيه مثل قبض على الجمر. Нужеда нахъа бачӀине бугила жиндир умматалда тӀаде цо заман, сабру гьабизе кколеб, диналда къвакӀун чӀезе кколеб, бачӀараб питна баччизе сабру гьабулеб заман бачӀине бугила умматалда тӀаде. Амма сабру гьабиги гьеб заманалда захӀмат гьабугеб, хъатикь хӀинихӀ ккеянги. Гьеб заманалда للعامل فيه مثل أجر 50 رجلا يعملون مثل عمله. Гьеб заманалда аварагасул суннатги ккун, шаргӀалъул нухги ккун къапун чӀарав чиясе 50 гьес гӀадинав гӀамал гьабулев чиясул кири бугин бугилес. АсхӀабзабаз гьикъулеб, Бичасул аварагила, 50 гъоб заманалъул чиясул кирийищила, 50 гӀалайгьиссалам аварагас абулеб гурила, 50 нужер асхӀабзабадасан гъос гӀадаб гӀамал гьабулев чиясул кири бугилес. Аллагьас насиб гьабеха, диналъул вацал, гьединаб киринлъи. ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго гьединго цоги хӀадисалда: «من تمسك بسنتي عند فساد أمتي فله أجر شهيد». Дир уммат фасалъараб мехалъ, дир умматалда жаниб фитнабиги рагъарараб мехалъ, дир нухги суннатги ккун чӀарав чиясе гьесие бугила шагьидасул кири. ХӀисаб гьабеха, диналъул вацал, шагьидасе 100 даража букӀин абун аварагасул хӀадис. Щинаб даражалда жаниб зодги ракьгигӀанаб гьедигӀанасеб манзил букӀин бугин. 100 даража, щинаб даража гъоркьиялдасан тӀасиялда гьоркьобе зодги ракьгигӀанги расстояние букӀин бугила. Гьединаб 100 даража кьезе бугила шагьидас. Гьеб шагьидасул ажру гулахъинла гьадинаб фасадаб заманалда аварагасул суннатги ккурав, исламалъул нухги ккурав, жиндир диналъе гӀоло, кепкаде гӀоло динги биччичӀев, жинде тӀаде бачӀараб балагьги щула динги хьун чӀарав чиясе гьединаб кӀудияб ажру бугилан. Диналъул вацал, гӀалайгьиссалам аварагас муъминчиясул мисал бачун буго, чамасдакил гъотӀол мисал. ГъветӀ кидаго гӀурччин букӀунеб, кидаго цо хӀалалда хисулареб, гьури пунаниги, цӀад бананиги, накӀ бачӀананиги, муъминчи хисуларев, цо хӀалалда чӀолев гьесул мисал гьабун гӀалайгьиссалам аварагас. Гьеб гъотӀол мисал бачун муъминчиясул. Гьуниса гьури пунани дуехун пун, гьаниса гьури пунани дуехун пун. «يصبح الناس مؤمنا ويمسي كافرا». ГӀадамаде заман бачӀинила, къасде иманалда лъуни радалиде капурлъулеб. Радалиде капурлъула, къасде иманалде рачӀуни гьедина заман букӀинилан гӀалайгьиссалам аварагас. Гьеб заманалда щула чӀа, диналъул вацал, дура аниса пура-пура гьурада хадуги ун, нилъ мекъса ккола, нилъ боржизе ккола, нилъее хиянатлъи гӀумруялъ нилъеда гьабичӀел, аманат бугел, нилъеда церехъ гӀумруялъ рукӀинчӀел гьел чагӀазда хадур нилъ рилълъанани, нилъ бетӀун ккола, диналъул вацал. Диналъул вацал, нилъеда абуларищха, цо-цо чагӀаца абулел рагӀула, хӀатта вагӀза чагӀацаги абулеб букӀана, жамагӀаткун цадахъ рукӀин кколела, жамагӀаткун цадахъ рукӀин кколела бицунел рагӀула. ЖамагӀат абулеб жоялъул магӀна гьадинаб куцалъ гьабун буго имамзабаз. ГӀалайгьиссалам аварагасул хӀадис буго: «إن الله لم يكن ليجمع أمة محمد صلى الله عليه وسلم على ضلالة». ТӀадегӀанав Аллагьас гьаб уммат, МухӀаммадие уммат, къосиналда тӀад рекъезе биччаларила. Къосиналда данде гьабуларила Аллагьас. «فإذا رأيتم الاختلاف فعليكم بالسواد الأعظم». Нужеда халкъалда гьоркьор рикьалаби рихьараб мехалъ, нужеца савадул агӀзам тӀад чӀезабе, жамагӀаткун рукӀайилан. فقال رجل: يا أبا يعقوب, ИсхӀакъ бин Рагьавиясда бицун гьикъулеб буго, гьелъул магӀна щибила, من السواد الأعظم? ЖамагӀат абулеб жоялъа мурад щибила гьикъулеб буго. فقال, ос жаваб кьолев: «محمد بن الأسلم وأصحابه ومن تبعه». МухӀаммад ибну Аслам вугила жамагӀат. Аварагасул суннатги цӀунарав, гьесда цадахъ ругел чиги ругила жамагӀат. КьуричӀого дов аварагасда бачӀараб нух цӀунун вуго. Нахъеги гьикъулеб буго ГӀабдулла бин Мубаракида, савадул агӀзам жамагӀат абулеб жоялъа мурад щибилан. Гъос абулеб, Абу ХӀамзат вугила жамагӀат абулеб жо. Гьев чи вугила жамагӀат, дуцанилаха, لو سألت الجهال من السواد الأعظم قالوا جماعة، ولا يعلمون أن الجماعة عالم متمسك بأثر النبي صلى الله عليه وسلم وطريقه. Жагьилзабазда гьикъанани, жамагӀат щайила гъозани абила, гӀемераб халкъин толпайила абила. ХӀакъикъаталда жамагӀат кколила аварагасул суннатги ккурав, аварагасул нухги ккурав чи. Гьев чиясда цадахъ ругел чи ругила жамагӀа. 1000 ватананиги цо чи мекъсаги ун гъосда хадув жамагӀат гӀунани, гъоб жо аварагас бицараб жамагӀат гъоб кколаро, диналъул вацал. Цо вугонаниги дов авараги, аварагасул асхӀабзабиги жинда тӀад ругел нухалда чӀарав чи, гьев вуго жамагӀа. Аллагьас тавфикъ кьеги, диналъул вацал, гьеб хӀакъаб нухалда чӀезе. Аллагьас битӀараб нухалде нилъ гьидаят гьареги, Аллагьас нилъер ракӀалги мацӀалги рацӀцӀад гьареги. Аллагьас гьадинав алжаналда данде гьареги, диналъул вацал, нилъ рохалилда таги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь.